учконды луыны кулэ, тунсыко луыны кулэ, кыӵе ке выль кылъёс, выль образъёс кутыны кулэ. Кылбуран сярысь вера Алексей Арзамазов. Филологи тодосъя доктор пусъе: ӧвӧл кышкано аспӧртэмлыко луыны, пӧртэм сямен кылбуран кужымез эскероно, кылсярысь, гыроно «Белый стих» нимаськись бусыез но. Кылбурчи луыны дышетске Ольга Камашева но. Нылаш пичи дырысеныз кылбура вал, но бадӟым вис кариз. Лабораториын выльысь кылбур гожъяны кутскиз. Мон асме кылбурчи шуыны тоже уг быгатӥськы. Со мон понна туж бадӟым кыл. И кылбурчи, дыр, со адями, кудзэ ке ачиз калык быръе ини кылбурчиен, мон озьы малпасько. Со кӧня ке аръёсын люкам ужъёс, кӧня ке аръёсын люкам опыт. Тани текст, кылъёс, шуом, ритм, рифма, но кылбур вискын кылбурчилэн улонэз. Ас удысазы трос аръёс ӵоже тыршись ӧнерчиос туннэ егитъёслы «Кебит» лабораториын дурон амалъёслы дышето. 40 егитъёс тодон-валан люкалозы кылбуран, берыктон, драматургия, критика, проза ӧръёсъя. Соос нимысьтыз конкурс пыр потӥзы. Проза ӧрын дышетӥсь Лариса Мардановаез ужъёсты быръыкуз егитъёслэн гожъяськон кылзы сюлмаськытӥз ик. Вань сыӵеосыз гожтэмъёс, ужъёс, кудъёсыз адӟиське адями ӟуч сямен малпаське шуыса. Солэн произведениосыз, предложениос ваньмыз пуктылэмын юрчукин-а, мар-а шуод. Куд-ог кылъёсыз ӟуч кылысь пуктэмын, соос интыязы ӧвӧл, яке соос оправдать каремын ӧвӧл. Дышетскыны удмурт кылын шонер гожъяськыны — ӵектослэн одӥгез валтӥсь ужпумез. Озьы ик егитъёс тодыны кулэ удмурт классикъёсты но, соосын валче ужаны дышетскыны. Мӧйыос асьсэ куспазы ог-огзэс тодо, ог-огзылэсь ужъёссэс лыдӟо, анализ гожто, нош егитъёс кыӵе ке палэнэ кылё кадь. Егитъёс тоже ас полазы, отын, шуом, тани Богданэз лыдӟизы, всё, малпало ни удмурт кылбурет сярысь тодо ваньзэ. Соин ми межпоколенческий диалог кылдытыны тыршимы. В этом виде конфликта это, ну, всё очень просто. Межличностный конфликт — это когда есть две личности. Драматургиын конфликт — со валтӥсез. Кыӵе луыны быгатэ ваче вуон, вера Екатеринбургысь тодмо киносценарист Ярослава Пулинович. Драматург Россиын но, кунгож сьӧрын но киноослы сценариос гожъя. Ас пуртыяды пӧзёно ӧвӧл, шуэ, паськытгес учкыны быгатоно. Ну, за два дня сложно из человека, если человек вот не был драматургом, стал драматургом. Ну, так не бывает. Ну, может, у кого-то ж получится. «Кебит» лаборатория улсын вордӥськем тужгес но усто пьесаосты ӟуч кылэ берыктозы. Бӧрысь Ижкарысь туала драматургияя центр соосты сцена вылын пуктоз. Озьы ик «Кебит» ӵектос тулыс книга но поттоз. Отчы пыртэмын луозы та егитъёслэн тужгес но усто кылбуръёссы, веросъёссы, пьесаоссы, берыктэм ужъёссы. Чакламын поттыны 500 экземпляр. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».